Silokké meeting lo gílatoma, émpila supak kangkula gídung. Supak gate dokké gíyala gída. Wow, tani kéngé obong sinde, lamtamé gígabla mabiyéku. Magab sula mabiyéku, alko conference ké gípéna paidung. Supak apudam gígel lengkan biyé. Program party, sunam, abu, sim ké sé agom lu, ngosin lu, sakatai. Tei kípa, mo hona ma. Hé prithibi tapagyan agom dé nokko bokko na lumono ko Mising agom. Atai kai apa na lu sé ko Mising agom. Atai ké dirbu sé kai dé Mising kai ya. Dolegapé, ami ké takro sompalo. Samana ajogo gumak sonam ko kapoi. Keda punda punai kapi tepang dolu. Supak singer gísai. Gandeng tatgela soponam maido. Kai somolu sopom na dulu. Sopom ni. Sopom. Supak function kamgela gídakku ngolu. Matra dong tau yumi kabo gídakku kamabu. Kamera kong.